Үлэлии иһдьэр бэт да, оҕом паапата үлэлии иһдьэр. Билиин көрдү. Артур күнү-күннүктээн түннүгүнэн аҕатын кэтиир буоллаҕына, иккилээх Сардаана түгэн көһүннэ эрэ эккирэтэ сылдьан көтөхтөрөр мөккүөрдээх. Бүгүн эмиэ Кэскилээнэ Александровнаҕа наһаа үөрүйэхтик илиитигэр олорунан кэбистэ уонна санныгар төбөтүн ууран ахтылҕанын таһаарда. Маннык дьону кытта 32 сылын алтыһар Любовь Герасимовна хас биирдиилэригэр тус-туспа ураты сыһыаны олохтуугун диэн кэпсээнин үллэстэр. Көрөргө курдук кырачаан баай дьоннор иккилэрин туола илик дьоннор бааллар. Күнү быһа дьэ адаптация бараммыт билин ыйдаһа-ыйдаһа дьабыт. Көрүдьүөс кэпсээн элбэх арааһынай дьэ көрүдьүөстэр тахсааччылар. Ол түннүккэ турар уолбут сотору-сотору үүрэн кэлэр уонна эдьиий папа алло алло диир диэ. Эрий диир улаат папабын эриэҥҥин ыҥыр диир. Оттон 4-5 саастаахтар обургу дьон быһыытынан дьарыктарга кытталлар. Оҕолор болҕомтолоро ыһыллыбатын туһугар Кэскилээнэ Александровна бэйэтэ оонньуурдары тигэн, өҥнөрүн-дьүһүннэрин дьүөрэлээн, оонньуу, кэпсэтии нөҥүө сайыннарар, толкуйдатар. Кинилэр манаар илиилэригэр туора тутан оборуохтарын наада. Бэйэлэрэ арыйан, сабан, холоро ити кинигэ оҥорбуппун дэлби арыйан, сүөрэн, тимэхтэрин үөрэн дигиннэн, ити илиилэригэр наар дьарыктана барар кинилэр быдан обороллор. Бэйэм санаабар үлэбин наһаа таптыыр буоламмын олох маннык тахса турар быһыылаах. Аны оҕолорум икки улахан кыргыттарым, оҕолорум кыргыттар, аны миэхэ эмиэ истинэрбэр, инники оонньууну оҥорсорбор көмөлөһөллөр. Эмчит идэтин тосту уларытан, оҕо аймах эйгэлээх иитээччи буолбут уонна бу саҥа үлэтиттэн кынаттанар, ураты дуоһуйууну ылар эдэр иитээччи бэйэтэ биэс оҕо ийэтэ Кэскилээнэ Иванова бу курдук бары сатабылын, тапталын биэрэн туран айар-тутар, үтүө дьону иитэн таһаарар бастыҥ соругу сүгэр. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.